Twari kumwe igihe meruka gusanga ijambo ry'Imana namwe. Watu ambao tulikuwa pamoja wakati ni kuja kusema neno la Mungu. Twaraganira ijambo riri mu Matayo. Tuliongea neno ambalo lilikuwa ndani ya Matayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya. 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 Turi kumwe? Tuko pamoja. 13. Matayo 13. Murongo wa 44. Mstari wa 44. Umutwe w'amajambo uravuga ngo kichwa cha neno kinasema inzahabu ni maragarita. Zahabu ni margarita. Ubwami bwo mu ijuru busa n'inzahabu zanyegejwe mu itongo. Umuntu yazubutse ko arazihisha. Aragenda umunezero umutera gushora ivyo afise vyose. Agura iryo tongo. Kandi ubwami bw'ijuru Bwana Yesu asifiwe sana. Busa n'umudandaza arondera imaragarita nziza. Abonye imaragarita imwe y'igiciro kinini, aragenda ashora ivyo afise vyose arayigura. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Inzahabu imaragarita. Haleluya. Amabuye y'igiciro agaragaza ubutunzi mu buryo bukomeye cyane. Twabonye abantu babiri bavuga muri kino gisoma wanasemekana ndani ya hadithi baguye kuri aya mabuye walianguka kwa ya majiwe ngo bibatera umunezero mwinshi, bikawatia kuwa na furaha nyingi. Haleluya. Haleluya. Bibatera umunezero mwinshi, bikawatia kuwa na furaha nyingi, ngo bagenda bashora ivyo bafise vyose, wakanunua vitu vyote ambao walikuwa navyo kugira ngo bashobore kuronka ili waweze kupata buno butunzi bukomeye, hii utajiri mkubwa, bashobore kuronka ano mabuye y'igiciro, waweze kupata imajiwe yenye thamani. Ibi babigereranije ngo n'ubwami bw'Imana. Haya waliweza kuyafananisha na ufalme wa mbingu. Haleluya. Haleluya. Ibi babigereranije n'ubwami bw'Imana. Walifananisha na ufalme wa mbinguni. Aho duhamagariwe wakati tunaitiwa gusiga vyose, kuacha kila kitu. Aho duhamagariwe tunaitiwa guheba vyose, kuacha vyote kubw'ubwami bw'Imana, kwa sababu ya ufalme wa mbinguni. Haleluya. Amen. Guheba vyose, kuacha mambo yote, gusiga vyose, kuacha vyote kubw'ubwami kwa sababu ya ufalme wa mbinguni. Haleluya. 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 Twaraganira inkubu za Yobu. Tulisema hadithi za Yobu yari umukira akomeye cyane. Yobu alikuwa ni mtajiri. Yobu yari umutunzi akomeye cyane. Yobu alikuwa ni mtajiri. Afise abana benshi. Alikuwa na watoto wengi. Afise ibintu vyinshi. Alikuwa na vitu vingi. Ariko vyose biramushirako. Lakini vyote vikaisha. Ariko vyose biramuherako. Lakini vyote vikamwishia. Ariko vyose biragenda. Vyote vikaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Umugore wiwe n'abagenzi biwe wake na warafiki zake baramuhagurukira, wakamshimamia. Umugore baramugira ngo tukimana. Mke wake akamwambia tusi Mungu, kuri vyizigiro vyawe kuhoraho, toa matumaini yako kwa Mungu, no gupfa warapfuye, hata kufa umekufa, kugira ngo ili wipfire uruhuke urarushe upfiriye hejuru, unakufia juu. Ariko Yobu lakini Ayubu yanka gutuka Imana, akakataa kutusi Mungu, yanka guta ivyizigiro vyiwe, akakataa kutoa matumaini yake, yanka guhemuka, akakataa kusaliti. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Yobu yanka gutuka Imana, Yobu yanka guhemukira Imana, Yobu yanka gukura ivyizigiro vyiwe ku Mana, Ayubu akakataa kutoa matumaini yake kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tweho uno munsi vyifashe gute? Sasa sisi kwetu viko aje? Haleluya. Haleluya. Mu buzima bwacu bwa misi yose, ndani ya maisha yetu ya kila siku, uno munsi tubayeho, hivi tunaishi, uno munsi tubayeho, leo tunaishi, uno munsi tubayeho, hizi siku tunaishi twiteguye, tukiweza kujiandaa. Uno munsi tubayeho, tunaishi twiteguye, tukijiandaa gutakaza ivy'ubwami bw'Imana, vitu vya ufalme wa mbingu. Uno munsi tubayeho, leo hii tunaishi, buri munsi dutakaza ivy'ubwami bw'Imana, tunapoteza vitu vya ufalme wa mbingu, kugira ngo bikunde, ili viwezekane, kugira ngo bikunde, ili iwezekane turonke vyose, tuweze kupata vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
twarabicuritse. tuliweza Niwe mutego turimwo uno munsi. Ndio mtego ambao tuko ndani. Niwe mutego turimwo uno Ndio munsi. mtego ambao tuko ndani. Abapapa, abamama, abajene. Wajene. Uno munsi tubayeho. Leo hii tunaishi. Tubayeho buri munsi. Tunaishi kila siku. Tubayeho buri munsi. Tunaishi kila siku. Dutakaza ivy'ubwami bw'Imana. Turekura buhoro buhoro ivy'ubwami bw'Imana. Kugira ngo bikunde. Ili iwezekane. Turonke vya bindi vyose. Tuweze kupata vile ambavyo tunahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bani shimye. Ndasubiye kuvyatura kandi. Ninaongeza tena kuyakiri. Haleluya. Haleluya. Ndasubiye kuvyatura kandi. Ninaongeza tena kuyakiri. Bivuye ibwina ku mutima. Ikitoka ndani Imana ivyumve. Mungu yavyumve. Ndavyatuye ku bugingo bwanje. Ninavikiri ndani ya maisha yangu. Ndavyatuye ku bugingo bwanje. Ninavikiri ndani ya maisha yangu. Uwo twifadikanije. Nawe akora iryo sengesho mu mutima wiwe. Mwami Imana. Mungu Baba. Mwami Imana. Mungu Baba. Bibaye ngombwa. Kama vinastahili. Bibaye ngombwa. Kama vinastahili. Mbure vyose. Niweze kosa vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiko ndavyatura ku bugingo bwanje. Ndiko navikiri ndani ya maisha yangu. Sindakubwira ngo subiramwo. Sikwambie eti urudi. Sindakubwira ngo subiramwo. Sikwambie eti urudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sindakubwira ngo subiramwo. Ariko twifadikanije. Uwo twifadikanije. Yule ambaye tuko pamoja. Mu mutima wawe. Nawe wature kino kintu. Uweze kukiri hivi vitu. Bibaye ngombwa Mana. Kama vinastahili Bwana. Nakaze vyose. Niweze kupoteza vyote. Mbure vyose. Nikose vyote. Haleluya. Haleluya. Ariko simve. Lakini mubaraganwa nisitoki kwa wale na Kristo wa Kristo kujanye n'ubwami bw'Imana. Kwa wale ambao wanaenda mbinguni. Amazu abure. Manyumba zikosekane. Amamodoka abure. Magari zikosekane. Ibifaranga bibure. Pesa zikosekane. Umugore abure. Wake wakosekane. Umugabo abure. Waume wakosekane. Umufiansa abure. Hata wafianse ama promotion abure. Ma promotion ama visa abure. Visa zikosekane. Hako dutakaza ivy'ubwami bw'Imana. Hapo ya kupoteza vitu vya ufalme wa mbingu. Hako dutakaza. Hapo ya kupoteza gushingira inahe Kristo. Kuweza kumshuhudia Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Turakurikiza ko uwundi mugabo yagize ishurwa rikomeye. Tunafuatisha yuko mwingine ambao alipata maono makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mugabo witwa Petero. Yohani 6. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Yohani 6 umurongo twere kuri 66. Yohana sura 6. Ni gice kinini. Kaduhere kuri 66 gushaka kuri 68. 36. Mugabo witwa Petero, umutwe wa jambo ravuga ngo gushinga inahe kwa Petero. Kushuhudia kwa Petro. Kuva ico gihe benshi yo mu bigishwa biwe. Haleluya. Abigishwa ba Kristo. Amen. Abigishwa ba Kristo. Amen. Wanafunzi wa Yesu. Aba Kristo. Amen. Watu wa Kristo. Amen. Kuva ico gihe benshi mu bigishwa biwe bamuvinyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ntibaba bakijana nawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu abaza bamwe 12 ati mbega namwe muragomba kwigira. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu nta kibazo c'abantu afise. Yesu hana tatizo ya watu. Yesu nta kibazo c'abantu yari afise. Yesu hakuona tatizo ya watu. Yesu nta kibazo c'ingwiza murongo yari afise. Yesu hakuwa anahitaji watu ambao ni wengi na hawa. Turakunze kubivuga. Tunapendelea kuyasema. Turakunze kubivuga. Tunapenda kuyasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwishengero ry'ubuntu bwa Yesu Kristo. Ndani ya kanisa la neema ya Yesu Kristo. Kituryohera siko tukuzura nga. Kitu cha maana sio tuweze kuja hapa. Kituryohera siko tuba benshi. Kutufurahisha sio kwamba tuko wengi. Siko tuba mu nyubako yubatse neza. Sababu tuwe kwenye majengo mazuri. Ishajije neza. Inapendeza. Ivyuma bivuga neza. Instruments ambazo zinasema vizuri. Ikorari ririmba neza. Kwaya ambayo inaimba vizuri. Ikorari yambaye ama uniform asa neza. Uniform ambayo ni nzuri. Si bibi ni vyiza. Sio vibaya ni vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ariko igikuru. Lakini kitu cha maana. Bega amazina yacu. Je, majina yetu. Aranditswe mu gitabo cy'ubugingo. Yandikwa kwenye kitabu cha uzima. Haleluya. Haleluya. Yesu abaza bamwe 12 ati mbega namwe muragomba kwigira. Simoni Petero aramwishura. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ati tuje kwandega mugenzi
ko ari wewe ufise amajambo y'ubugingo budashira. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nashaka guhagarara cyane cyane kuri ishurirwa Petero yagize. Kuri uku kwatura Petero yagize. Kwa hii kukiri ambao Petro amefanya. Twokuvako tukajahe. Je, tunaweza kutoka eko tukaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bavukanyi. Ndugu zangu. Ukujahe. Ukunaenda wapi? Tuko tujahe. Tuko tunaenda wapi? Tuko tuja kwande. Tuko tunaenda kwa nani? Tuko tuja mu wiki. Tuko tunaenda mnini? Ayo mafaranga si juru. Hizo pesa sio mbingu. Uwo mugabo si juru. Huyo mume wako sio mbingu. Uwo mugore si juru. Huyo mke wako sio mbingu. Ako kazi wahamiye si juru. Hiyo kazi ambayo nayo sio mbingu. Ivyo vyose n'ibindi twodondagura. Hiyo hitu na mambo yangine tunaweza tukasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani shimwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani shimwe. Twarikuyemwo ubwenge. Tujitoemo akili. Twarikuyemwo ubwenge. Ariko mu izina rya Yesu. Lakini kwa jina la Yesu. Bugarukane gato. Rudisha akili mu izina rya Yesu. Nibugaruke gato. Acha burudie kwanza. Raba mu kibano. Tizama gisu unaishi. Raba mu kibano. Tizama gisu unaishi. Abafisi ivyo vyose. Wale ambao wana hivyo vyote. Ata Yesu arimwo. Bila kuwa na Yesu. Nibo baryohewe. Je, wanafurahi? Icyo dukeneye si ivyo bintu vyose. Kitu ambacho tunahitaji sio hayo mambo yote. Icyo dukeneye si ivyo bintu vyose. Kitu tunahitaji sio hivyo vitu vyote. Imana iduhishurire. Lakini Mungu atufunulie. Imana ishizeho kuduhishurira. Mungu aendelee kutufunulia. Mbega dukeneye iki vy'ukuri. Tunahitaji nini kwa kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Imani shimwe sana. Nidukeneye amazu. Hatuhitaji manyumba. Nidukeneye kuja hanze. Hatuhitaji kwenda Ulaya. Hari igihe twibaza ko kuna wakati burya ikintu abantu dutinya gupfa. Kitu ambacho watu tunaogopa nimba ari ikintu gitinyitse dutinya gupfa. Kama kitu ambacho kinaogopesha ni kifo. Jege mwani baza ko umuntu. Kuna wakati nakuwa nafikiria mtu. Tora twibaza ko umuntu agiye hanze. Tunajifikiria anaenda Ulaya. Kwa badapfa, ko Ulaya badapfa. Ya kwamba Ulaya hawafi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bani shimwe cyane. Haleluya. Haleluya. Imyuzurire yabamaze. Kumaji na wapeleka. Imiriro yabamaze. Moto unawachoma. Hagati muri etaji ni hahandi twese duhamiye kuja. Mahali ambao sisi wote tunahitaji kwenda. Ukazomara ubugingo bwawe bwose. Ukazomara imyaka 15 umutima uhagaze. Sijenzobona ndagiye. Sio mimi nitaona nimefika. Wararushitseyo. Wakati unafika. Umwuzurire ngo alafu maji yakuja na kupeleka. Sio mbinguni. Oya si mwijuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani shimwe cyane. Imana ikomeze kuduhishurira. Mungu aendelee kutufunulia. Dukeneye iki vy'ukuri. Tunahitaji nini kwa kweli? Kandi ico dukeneye. Tena kitu ambacho aho turi hose. Mahali pote aho turi hose. Mahali pote aho twoja hose. Mahali pote tunaweza kwenda. Tujanayo naco. Tuende pamoja naco. Turagisangaho. Kristo abera hose icarimwe. Kristo abera hose icarimwe. Yesu Kristo iko fasi yote. Hariya mu buterere. Hata kule mterere. Hariya mu buterere batiyarara. Hariya mu buterere batiyarara. Umuntu ahaba. Umuntu ahaba. Mukazukiwe gato kivyatsi. Yuzuye mwemu w'Imana. Yuzuye Kristo muri we. Aguwe neza afise amahoro. Gusumvya uryamye ikiriri. Uzidi yule ambaye iko kiriri. Ata Kristo afise muri we. Ana hana Kristo ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani shimwe cyane. Imana ikomeze kuduhishurira. Mungu aendelee kutufunulia. Dukeneye iki vy'ukuri. Tunahitaji nini kwa kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Petero aragira ishurirwa rikomeye. Be mwami twokuvako. Akasema je, tunaweza twokuvako. Tukaja kwande. Tuende kwa nani? Twova mu vyawe. Twova mu vya Kristo. Tukaja mu biki. Alafu tuende mnini? Kwa tahandi ubuzima buri. Mbona hakuna kwa tahandi umunezero urishitse. Mbona ambaye penye pako kwa tahandi amahoro akwiriye ari. Mbona hakuna mahali penye pako amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Ndifuza kino gitondo. Nahitaji asubuhi ya leo. Ndasengera ubugingo bwanje. Naombea maisha yangu. Ndasengera ubugingo bwanje. Naombea maisha yangu. Ndasengera ubugingo bwawe ariko baranyumva muri kano kanya. Ndasengera ubugingo bwanje.
ndasengera ubugingo ariko baranyumva muri kano kanya. Watu ambao wako wananisikiliza kwa Isa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hagati ya vya bintu vyose, katikati ya vile vitu vyote, hagati ya vya bintu vyose, kati ya vile vitu vyote tumazemwo igihe, tuna masiku mingi, turimwo no munsi, tuko ndani siku ya leo, n'ivyo umugwaniza ariko arategura. hata vile ambavyo ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngo bikunde dusohoke muri Kristo, ngo bikunde nitwinjire muri Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndasenga Imana ngo naomba Mungu iri hishurirwa rikomeze kugira muri twe, ufunuo uweze kujaa ndani mwetu. Mbe mwami twokuvako, je, mfalme tunaweza kutoka tukajahe? Tunaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ibihe bigiye kuba vyiza na gato, nyakati hata kuwa nzuri hata kidogo. Singiye kwenda ngo ibihe bigiye guhinduka, siende kuwadanganya ati nyakati zinaenda kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sindaguhenda ngo ibihe bigiye gukemuka, sikwambia ati vitu vyako vinaenda kuwa sawa, ariko muri vyo bihe bitoroshe, muri vyo bitero vy'umugwanizi bitoroshe, mitego ya ibilisi, turushirize kugira hishurirwa rivuga ngo mbe mwami twokuvako, mfalme tunaweza kutoka eko tukaja kwa, tunaenda kwa nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Imani shimwe cyane. Haleluya. Haleluya. Aho hapo isi izoba yarangiye twashitse mu ijuru, hapo dunia itakuwa imeikwisha tukushafika mbinguni. Iyo dukunda inyigisho ziguma zitubwira ngo kama tunapenda mafundisho ya birakemutse biravuyeho, reka ndababwira ikintu kimwe. Acha niwaambie kitu. Kuri no si turiko, kwa hii dunia ambayo tuko eko, hakemuka iki, panaongoka iki, hakavuka iki, alafu panazalikiwa kingine. Turi kumwe, tuko pamoja. Hari ikintu gihamiye wumva umengo nuwo mutwaro uzi imbere y'iyindi. Kuna kitu ambao unajihisi kuna ni cha kwanza kwa yote. Umunsi wa mutwaro wararukemutse, lakini wakati hiyo tatizo itapata jibu, havuka ikindi ku ruhande rwacu. Kingine tatizo. Ubayeho rero utegemeye, sasa ukibaki hapo unategemea, hamwe wabaho utegemeye, ukibaki hapo unategemea ku munsi muzobaho siku moja utaishi atamyami y'umugwanizi, tatizo ya mfaya, kwa atamyami y'umugwanizi zobaho, ya kwamba patakuwa matatizo ya ibilisi. Pole sana, pole sana, pole cyane, pole sana, pole cyane. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Intambara tuzozamamwo, tutabaki ndani ya vita. Intambara tuzozamamwo, tutazibaki ndani. Intambara tuzozamamwo. Icyo kintu cyefor mu bugingo bwawe, icyo kintu cyefor mu bugingo bwawe, izo ntambara tuzozamamwo. Ariko si twebwe tugwana, ariko si twebwe tugwana, sio sisi tunapigana. Ni Yesu agwanwa muri twebwe, lakini ni Yesu Kristo anapigana ndani yetu. Haleluya. Haleluya. Ni Yesu agwana muri twebwe. Yesu Kristo anapigana ndani yetu. Uyu yanesheje, uyu ambaye ameshinda, uyu yanesheje, uyu atananigwa, uyu ambaye ashindi, uyu ni ari muri twebwe, uyu ni atuneshereza, uyu ndo ambaye anatushindia. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani shimwe cyane. Haleluya. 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 Aho guhanga amaso ibibazo dufise, hapo ya kuweza kuangalia aho guhanga amaso ivyo twifuza ko bikemuka, kutizama vile ambavyo tunahitaji uweze kuwa, aho guhanga amaso ibintu bitandukanye tubuze, hapo kuona vile ambavyo unakosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani shimwe. Haleluya. Aho gusengera ibintu bitandukanye, kuombea mambo tofauti, tugiye mu ndwi y'amasengesho, tugiye kwinjira mu ndwi y'amasengesho, kandi twahora mu masengesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kandi twama mu masengesho, iki ni igihe cyiza nk'ishengero tuba twashizeho ngo dufatanye. Ariko nyuma ya bino bihe tugiye guhora mu twama mu masengesho, twama muri ivyo bihe vyo kuba connect imbere y'Imana. Rero muri ivyo bihe vyo kuba connect imbere y'Imana, hadi ya kuweza kujiconnect na Mungu, nimba ari ikintu dukwiye kuwamiza, kuna kitu ambacho ni lazima tuweze fanya, nimba ari ikintu dukwiye kuwamiza, kuna kitu ni lazima mu kanwa kacu tubwira umwami wacu, nuko twamubwira ngo nta kindi dukeneye, nta kindi dukeneye, tubura ibindi vyose, ariko wewe uhagume, ariko wewe ugwiriye uri mwinshi muri twebwe.
Nushobora kwibaza ingwano uzonesha uko zingana. Hauwezi kujua shida ambazo zenyewe unaweza kukutana nazo. Nushobora kwibaza ingwano uzonesha uko zingana. Hauwezi kujua vita ambavyo utashinda. Dora tunanigwa buri munsi. Tunakuwa tunashinda. Dora tunanigwa buri munsi. Tunashindwa kila siku. Bihora vyanka buri munsi. Kwera twashize imbere ibindi bintu. Tumeweka mbele vingine vitu. Turaberewe. Tunapendeza. Uno munsi ni kuwa Mungu. Leo ni Jumapili. Umwe wese yasohoye agahuzu kiwe keza. Ameweka nguo yake nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndabibutsa kandi ko muri ya programe kwa ile mpango yo kwegeranya ivyacu ya kuweza kusanyisha vitu vyetu, abashobora kuronka impuzu, watu ambao wanaweza wakapata mavazi, nazo muzohore muzizana, naweza mkazileta kugira turushizeho kwambikana, ili tuweze kuvisha wengine, kugira turushizeho kwambikana, ili tuweze kuvisha wengine, turushizeho gusa neza, tuendelee kupendeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushobora kwambika utarinze kuzizana ngaha, yule ambao unaweza kavisha bila umutwara umwambike, umpeleke umpatie mavazi, umutwara umwambike umpeleke umuvishe mu maserie de prière. Hariho n'impuzu zikiri ngaha muri biro, sivyo Evelyn? Kuna nguo ambazo ziko turacafise impuzu zikiri ngaha muri biro. Abarongozi b'amaserire, abarongozi b'amaserire, mufise abantu hagati maserire bakeneye kwambikwa, watu ambao ni lazima muavishe. Muce kwa mama Angie, muweze kupita kwa mama Angie, murabe impuzu mubashire. Duhure kwa Mungu dushajije. Duhure kwa Mungu dushajije. Tukutanane tumependeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Turahura kwa Mungu dushajije ni vyiza. Tukutanana Jumapili tumependeza. Tugahura tukaririmba tugasirimba. Tunakuta tunaimba tunasirimba ni vizuri sana. Ariko nibihagije. Lakini havitoshi. Tukumva ijambo ry'Imana. Tunasikia neno la Mungu. Bamwe bariko barasinzira. Wamoja wako nasinzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mukumengo no gukwiza ibwirizwa. Ivyo naco bigufasha. Ivyo naco bigufasha. Hallelujah. Hallelujah. Ico naco bigufasha. Haviwezi kusaidia kitu. Mbega igihe cyose waje, je wakati wote unakuja, mbega igihe cyose twabaye mu programme z'amasengesho, wakati wote uko ndani ya programu, mbega igihe cyose twabaye mu nyigisho, wakati wote tuko ndani ya mafundisho, hari ikintu utahana, kuna kitu ambacho unaenda, hari ikintu wakira, kuna kitu unapokea, umva cyarushirije kukwegereza, kimekujiongeza kumatana na Kristo vyukuri, kushikamana na Kristo vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Disengera, ninajiombea, ndabasengera, ninawaombea, na urushizeho kwisengera, na wewe endelee kujiombea. Sinzi vy'ukuri asengera muri kino gihe. Sijui vitu ambavyo kunaombea hizi nyakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Imana n'umuvyeyi wacu, Mungu ni mzazi wetu, arazi ivyo dukenye, anajua vitu ambavyo arazi ivyo twifuza, anajua vile ambavyo kimwe cyose mu mwanya wacu, kitu cyose kwa muda wacu arakidukorera, ariko icyangombwa icyankeneyeko, icyagukeneyeko, kitu ambacho anakuhitaji mu rugezo rwose urimwo, mu rugezo rwose urimwo, ndani ya level yote uko ndani, arakeneye kumwege, anahitaji uweze kumjongelea, arakeneye ko munwana, anahitaji ili muweze kuwa moja. Bisigaye ni afere yiwe, alafu vya kubaki ni kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bisigaye ni afere yiwe, ya kubaki ni kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hari ikintu Imana imaze iminsi ikiranyigisha, kuna kitu ambacho Mungu iko ananifundisha, nifuje kuwa partage, na nipendelea tuweze kuchangia parapo ino jambo tuko turaganira, kinyume ya hii maneno ambayo tuko tunaongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amen. Hari ibintu vyinshi, kuna mambo mengi, hari ibintu vyinshi kuri nosi, kuna mambo mengi duniani natwe turimwo, na sisi tuko ndani, abantu twimatanya navyo, watu tunaweza kuambatana navyo, gushika ku rugezo ahadi wumva wotakaza n'ubugingo bwawe, unajisi ya kwamba upoteze maisha yako, hakubitakaza, hapo ya kupoteza hiyo mambo. Ndasubiramo, ninarudi ndani. hari ibintu vyinshi kuri nosi, kuna vitu vingi ndani ya hii dunia abantu bimatanya navyo, watu wanaambatana navyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Abantu bimatanya navyo, abantu bumva bahamiye, watu wanajisi wanavihitaji sana, ashobora kumva anajisi ya kwamba ashitse ku rugezo, anafika kwa level n'ubugingo bwiwe yobutakaza, maisha yake anaweza yapoteza, kugira shike kuri ivyo bintu, aweze pata ivyo vitu, canke hako yotakaza ivyo bintu, yofuma ari wapfa, bora yeye afe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ikibazo kiraza kirambaza mutima wanje. Inakuja na niuliza ndani ya nafsi yangu. Mbega ivyanje. Je, mambo yangu. Mbega ivyanje. Ivy'ubwami bw'Imana. Ivya Kristo. Mambo ya Kristo. Haleluya. Haleluya. Turi kumwe? Tuko pamoja. Mbega ivy'ubwami bw'Imana. Je, mambo ya ufalme wa Mbega ivya Kristo. Je, mambo ya ufalme wa Kristo. Nivyo no munsi. Mambo ya nyakati. Abantu dukwegamwe amaguru. Watu tunakogota ndani miguu. Nivyo no munsi. Ni vitu leo. Tubibamwo bivanye n'ingere twavyutse. Tunaishi kutokana na gisi tumeamka. Alo. Alo. Kaga kuri nkunze kubabwira. Kawa mukongomani. Kuambia ule mkongomani. Ngo ujya ubugari bungana gute? Eti tunakula ugali wapatapata aje. Gusa depa na sosi. Eti bivana ni sosi. Ivya Kristo, mambo ya Kristo, ivy'ubwami bw'Imana uno munsi mbingu nyakati ya leo birimwe amamotife menshi, sababu nyingi, birimwe ubwenge bwinshi, birimwe ibiharuro vyinshi, urumva bashatse kuvuga, urumva kigasi kibazo ni dukenya naco kwera gutinya gusa kurekura ibintu bimwe bimwe, kwera gutinya gusa kwinjira, kwera gutinya kubandanya, kwa sababu ya kuogopa kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ba papa ba mama ba jeune, Bwana Yesu asifiwe sana. Ibindi bintu vyinshi kuri nosi, vitu vingi kwa hii dunia, ibindi bintu vyinshi kuri nosi, abantu turavyinjiramwo n'inguvu zacu zose, n'ubwenge bwacu bwose, n'imitima yacu yose, ukuva ataki na kimwe cyo kwitambika imbere. Kuna kingine kinaweza kuja mbele zako, ariko ivya Kristo, ariko ibi vy'ubwami bw'Imana, nukuja gusa gusenga, nukuja guhura n'abandi gusa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. No musi dusa n'abandi bose. Hivi tunafanana kama watu. Dusa n'abandi bose. Tunafanana kama watu. Kenza muri eglise. Imyaka 15 muri eglise. Apotre, bishop, evangeliste. Tuvuga nk'abandi bose. Twiyumvira nk'abandi bose. Dusa n'abandi bose. Duhangayitse nk'abandi bose. Duhagaritse imitima nk'abandi bose. Tusimamisha nafsi kama wengine. Ingo zacu zisa n'iz'abandi bose. Familia zetu ziko kama za watu wote. Difference gusa, sasa kitu cha tofauti. Wewe uza ngaha, wewe unakuja hapa. Mu barokore, nakuja ndani ya watu muhitirirwa Kristo. Wale wanajiita ni wa Kristo. Na wagenda handi. Na yeye anaenda pangine. Ariko lakini uko tubayeho, gisi tunaishi, uko dusa, uko tuvuga, uko tugenda, uko twiyumvira, namna tunafikiria, bisa n'ivy'abandi bantu bose. Vinafanana kama watu wengine wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ishimwe cyane. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ishimwe. Haleluya. Haleluya. Narabonye abantu. Niliona watu. Narabonye abantu. Niliona watu. Narabonye abantu. Niliona watu. Haruzuye abantu. Panajia watu. Nubu turiko turavugana kwisi nzima. Tunaongea duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ishimwe. Kubwo kumva. Kwa sababu ya kubwo kumva barambiwe. Kwa sababu ya kusikia wamechoka. Kubwo kumva barambiwe n'ubukene. Kubwo kumva barambiwe n'ubukene. Kubwo kumva barambiwe n'ubuzima bubi. Cyane cyane muri no bihugu vyo muri Afrika. Umuntu yumva yiteguye gukora icyo ashoboye cyose, harimo no kuhasiga ubuzima, ariko yumve ko yashitse Ulaya, agahaguruka mu gihugu ciwe, atavyizigiwe na bimwe vyo gushika afise amakuru, afise amakuru nayo abagenzi biwe bahasize ubuzima, agafata inzira yo guca muri mer Mediterane, kugira abe ko yoshika mu Butaliyani, atacizera afise ko azoshika, akavuga ngo no gupfa narapfuye, no gupfa narapfuye.
narapfuye ariko sinshobora kubandanya muri buno bukene. Ma vie doit changer. Maisha yangu ni lazima abadilike. Agafata iyo risk Alafu anakamata hiyo risk yuko yosigara ubugingo bwiwe, yuko yosigara ubuzima bwiwe, atapoteze maisha yake kugira abe ko yoshika i Burayi. ili aweze kufika Ulaya. Sinzi ko nkuva uwo mutima, sinzi ko nkuva uko kurinda, sinzi ko nkuva uko kwiheba, sijui kisi mnasikia hiyo kujiheba. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mbega uwo mutima, Je, hiyo nafsi, twebwe bamenye Kristo, sisi ambao tumemjua Kristo, tudakekeranya, bila kuwa na mashaka, biratugora yego, biratugora yego, ariko turabizi tudakekeranya ko ari ivy'ukuri. Tunaamini ya kwamba bila mashaka ni vya ukweli. Turabizi ko ari ivy'ukuri. Tunajua ni vya ukweli. Habuziki, habuziki kumva ko uko vyomera kose, hata viweje, nubwo nohasiga ubuzima bwanje, n'ahandi noja, hakuna mahali ingine naweza nikaenda, n'ahandi noja, hakuna ingine mahali naweza nikaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Gute two tufise amajambo y'ubugingo? Je, ni aje tunaweza tukapoteza gute twirirwa turatufise amajambo y'ubugingo? Aje tunapoteza yule ana maneno ya uzima? Gute twirirwa turasiga umwami w'abami? Kwa nini tunaacha mfalme wa wafalme, tukaja guhavya umuguruka, tunaenda kukamata upepo, tukaja gufata umuyaga, tunaenda kushika upepo, tukaja gufata ibintu tuzi neza ko ata musaruro uzovayo, kwamba hatutapata hata kitu hata kimoja? Kenshi tubura n'ivyo bintu, mara nyingi tunakutana na hayo mambo, tukaba tunatakaje n'ubugingo budashira, na tunapoteza uzima wa milele. N'ivyo bintu duhahamira, na hivyo vitu ambavyo tunahitaji kenshi nitunabishikira, nitunabironka, niyo tunabironse, n'amahoro tubijyana, n'amahoro twigera tubigirana. Hatuwezi hata tukapata amani. Impera y'ivyo vyose bikaba gutakaza ubugingo budashira, inakuwa kupoteza maisha ya milele. Ariko muri uwo Yesu, lakini ndani ya Yesu, haleluya, haleluya, ariko muri uwo Yesu, lakini ndani ya Yesu, ni ibigaragara bitabonetse, hata vile hatavionekani, na ugusumvya amahoro, hakuna yule ambaye anaweza kukuzidi amani, na ugusumvya umunezero, hakuna yule ambaye atakuzidi furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Harawo tuvyumva kumwe, kuna wale ambao tunavisikia, harawo tuvyumva kumwe, kuna wale ambao tunavisikia, niyo ibigaragara bitabonetse, hata vile vitu ambavyo vinaonekana havipatikani, iyo wamwumiyeko, wakati umemshika, iyo wamwumiyeko, wakati umemshika, iyo ari waganje ubugingo bwawe, anaongoza maisha yako, ni ibigaragara bitabonetse, hata vile ambavyo vinaonekana vikupatikana, umunezero urahaguma, furaha yako itabaki, ivyizigiro bikahaguma, matumaini inabaki, amahoro akahaguma, amani inabaki, ahubwo ukaremesha abandi, hata unafariji ahubwo ukaremesha abandi, na unafariji wengine. Hama inyuma y'ivyo vyose, alafu nyuma ya hivyo vyote ukawubika ubugingo budashira, unawekewa maisha ya milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Akabazo kanje naka, swali yangu niko maze iminsi ndiko ndabazwa muri vya bindi vyose, muri vya bindi vyose, kumbura muri kino gihe biriko birankwega, muri vya bindi vyose, muri kino gihe biriko birankwega, bikeneye ko mva muri vya vyizigiro vyanje. Bwana Yesu asifiwe sana. Muri vya bindi vyose, akabazo maze iminsi ndiko ndabazwa, nifuje kubasangiza naka abirukira ibindi, wale ambao wanakimbilia abubakiye ku bindi, wale ambao wanajengea imani ko bavyumira ko gushikiza no guheba ubugingo bwabo. Mbega wewe, mbega je nawe, duhora twatura ivyo vyizigiro bidatetereza, duhora twatura ivyo vyizigiro bidatetereza, dukwega amaguru kubera iki? Tunakogota miguu kwa nini? Dukwega amaguru kubera iki? Kwa nini tunakogota miguu? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Aha,
ni ku giti cy'umuntu urubatse ni vyiza Kila mtu kwa binafsi. nta fere y'umugabo wawe Ndio, sio eti ni nta mke fere wangu. y'umugore wawe Sio kwamba eti ni nta kazi fere ya mke y'abana wangu. bawe Eti ni watoto nta zangu. fere y'umuryango wawe Eti ni familia nta yangu. fere y'igihugu. Hakuna eti ngo ni aferi ya nchi. Muri ya ndirimbo jenda umukristo Kwa ile nyimbo ambayo unasema mimi ni hari igitero kivuga ngo kuna chorus ambayo ngo inasema naho igihugu cyose hata nchi yote conwenga iweze naho igihugu cyose compagurukira hata nchi tureke yote umuntu inaweza kunishimamia. tureke umuntu Tuache mtu. ngo naho igihugu cyose Hata nchi compagurukira yote iweze nishimamia. zokwama ndi umukristo. Ndaendelea kuwa niko Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya. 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 Nitwaje kumara umwanya, Hatukukuja kumaliza muda. nitwaje gukwiza ibwirizwa, Hatukukuja kufikisha amri. ntidukwiye guhora kuza tuje gukwiza ibwirizwa. Tusikuja tu kwa kufikisha amri. Niko twakuze tubibona, Ndio tulikoma tukiviona. niko biri. Ndio gisiviko. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani shimwe cyane. Turashika naho twibaza ngo nivyo biryohera Imana. Tunafika na hata tunasema vinampendeza Mungu. Bongo Oya n'ububeshi. sivyo biryohera Imana ko waje. Vitu ambavyo vinafurahisha. Ko waje kwera gukwiza ibwirizwa gusa. Kwa sababu fikisha. Sivyo biryohera Imana. Hapana vifurahishi. Ariko ikiryohera Imana. Ariko ikiryohera Kristo. Kitu ambacho kinafurahisha Kristo. Nukarushirizaho kuzura mu bugingo bwawe. Ili uweze kuendelea kujaa ndani ya Nukurushirizwaho kuvanwaho. Ili uendelee kutowe. Abari wagaragara muri wewe. Kwa watu waonekane ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kubereka abagwanira ibindi bintu. Kwa nini watu ambao wanapigania vingine vitu? Kwereka abagwanira ibindi bintu. Kwa nini wale ambao wanapigania vingine kwereka abizera ibindi bintu. Kwa nini wale ambao wanaamini vingine vitu? Babishiramo inguvu. Wanabiwekemo nguvu. Babishiramo umwete. Wanabiwekemo shaba. Hari abantu benshi bizera ibigirwamana. Kuna wengi ambao wanaamini masanamu. Hari abantu benshi bizera ibigirwamana. Kuna wengi ambao wanaamini masanamu. Ariko kuri ivyo bigirwamana vyabo masanamu zao. Ubikoze ko kibi kibazo. Ubikoze ko ni tatizo kwako. Ubikoze ko kibi kibazo. Ubikoze ko ni tatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Namye niyumvira ikintu kimwe. Nilikuwa nafikiria kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Abana b'abantu. Wanadamu. Turafise ikibazo. Tuna tatizo. Turakunda ibintu tubonesha amaso guki. Tunapenda vitu ambavyo tunaonesha macho. Turakunda ibintu tubonesha amaso guki. Tunapenda vitu ambavyo tunaonesha macho. Ngo ivyabaye ku Banyisirayeli. Vitu ambavyo vimekuwa kwa wana wa Israeli. Ngo bikwiye kutubera akarorero. Vikuwe kwetu mfano. Ivyabaye ku Banyisirayeli ngo bikwiye kutubera akarorero. Kwa wana wa Israeli lazima viwe kwetu mfano. Murasoma 1 Corinthiens 10 kuva ku murongo wa mbere. Msome wa Korinto wa kwanza sura ya 10. Muze kusoma aho hantu. Kwanza mpasome hapo fasi. Ngo ivyabaye ku Banyisirayeli bikwiye kutubera akarorero. Lazima viwe kwetu mfano. Ubu bwoko Imana yari yarabuhisemwo. Hii taifa Mungu alikuwa alichagua. Ubu bwoko Imana yari yarabuhisemwo. Hii taifa Mungu alikuwa alichagua. Naco Imana itakoze ku bwabo. Kitu Mungu hakuweza kufanya kwa sababu yao. Naco Imana itakoze ku bwabo. Kitu Mungu hakuweza kufanya kwa sababu yao. Imana yari ikeneye. Kitu ambacho Mungu alikuwa yari ikeneye ko bayibera abana. Alikuwa anahitaji wao watoto. Imana yari ikeneye ko baba bayo. Nayo ikababera Imana muri vyose. Yari ikeneye kubarongora. Kandi yari yarabarongoye, yari yabarongoye igihe cyose. Alikuwa anawaongoza nyakati zote. Ariko igihe cyose. Lakini nyakati zote. Abanyisirayeli bamye bagarariza Imana. Wana wa Israeli walikuwa wanaonesha Mungu. Bakumva badakeneye kurongorwa n'Imana. Wanajisi hawahitaji Mungu awaongoze. Bakumva bakeneye umwami. Wanajisi kwamba ufanane na zingine taifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ko atayindi Imana bakwiye gusenga. Hakuna ingine Mungu ambaye ariko igihe cyose mu majenerasiyo atandukanye mu bihe bitandukanye nyakati zote tofauti biruka inyuma y'ibigirwamana. Kimbilia ndani ya masanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Gute wokwirika inyuma y'ikigirwamana? Ni namna gani unaweza kukimbilia ku masanamu? Gute wokwirika inyuma y'ibigirwamana? Namna gani unaweza kukimbilia ku masanamu? Ufise Imana yaremye ijuru n'isi. Unajua kwamba una Mungu ambaye ameumba nchi. Ufise Imana yaremye ijuru n'isi. Unajua una Mungu ambaye kandi atari amajambo gusa. Sio maneno tu. Ibihetangabo vyinshi. Kwa nyakati nyingi. Ibihetangabo vyinshi. Yakwemeje vy'ukuri ko ishoboye. Anaonyesha kwamba unaweza.
yakwemeje kwishoboye. Alikuonesha kwamba naweza. Duhora turimba ko dufise Imana ikomeye. Tunaimba kwamba tuna Mungu ambaye ni mkuu. Duhora turimba ko dufise Imana ikomeye. Tunaimba tunasema tuna Mungu. Duhora turimba ko dufise Imana ishoboye. Tunaimba tuna Mungu ambaye anaweza. Ariko dufise ibindi bintu mu bugingo bwacu. Kuna vingine vitu ndani ya maisha yetu. Twama dushira imbere igihe cyose. Tunaweka mbele kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ibigirwamana abanyisirayeli baravyumirako, masanamu wale wana wa Israeli walikuwa wanavishika, barabiryamako, walikuwa wanavilala eko, bagahura n'ibihano igiciro zitandukanye, bakangazwa bakaba aba-esclave ahantu hatandukanye. Imana igasura ikababwira ati nimwangaruka nzobakurako ivyo vyabo, bagasubira bakayigarukako ikabagirira neza, inyuma y'ikiringo gito bagasubira muri vya bindi. Umwana w'umuntu aragoye, mwanadamu ni vigumu sana abadilike. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ndasenga Imana muri kino gitondo, naomba Mungu asubuhi ya leo Imana idukuremwo imitima ikomana, Imana idukuremwo imitima y'ubugarariji. Mungu atutoemo nafsi za kutokutii. Bwana Yesu asifiwe sana. Imana idukuremwo imitima y'ubugarariji. Mungu atutoemo nafsi za kutokutii. Imana idukuremwo imitima ikomana. Mungu atutoemo Imana idukuremwo imitima itizera. Mungu atutoemo miti ambani. Imana idukuremwo imitima ihamiye ibindi bintu. Mungu atutoemo nafsi ya kutegemea vingine vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nibazotumenyera ko twaje hano, hawatatujua kwa sababu tumekuja hapa. Nibazotumenyera ko tuba muri Jesus Grace Church, hawatatujua kwa sababu tuko hapa. Nibazotumenyera ko za Biblia nini dutwara, hawatatujua kwa sababu ya mabible kubwa ambazo tunazo. Nibazotumenyera ku ndirimbo nyinshi turirimba nziza, hawatatujua kwa nyimbo ambazo nzuri tunaimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hallelujah. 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 Imana idukuremwo imitima ikomana. Mungu atutoemo nafsi. Imana idukuremwo imitima itize. Mungu atutoemo nafsi zenye haziamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sinzi imigabo ufise muri kino gihe. Sijui mpango ambao unayo. Sinzi imigambi ufise muri kino gihe. Sijui mipango yako ambao uko nayo nyakati ya leo. Mungu ndiye ndamenyeshe bene data ko turi mu bihe bitoroshe, niwakumbusha kwamba tuko kandi bitagiye koroha. Tena si hazitakuwa nibigiye koroha ejo, havitakuwa virahisi, nibigiye koroha ejo, havitakuwa hata vizuri kesho. Mugabo, lakini ndasenga ino sengesho, naomba ili ombi ngo twigire imigabo ngiyo Daniel na bagenzi be bagize, tuweze kuwa na mipango mizuri kama gisi Daniel na warafiki zake walikuwa nazo, mbere yuko bashikirwa n'ivyo bashikiwe, mbere ya kuweza kufikiwa na vitu ambao umefikiliwa. Ngo hari ikintu bari barihaye nk'imigabo, kuna kitu ambao walikuwa wameshika, ngo bigire imigabo, weti wakashika mpango yo kutiyandurisha ikintu na kimwe, kuweza kujichafulisha kitu hata kimoja. Yo muri ico gihugu baragiyemwo nk'inyagano, kwa hiyo nchi ambao walikuwa walienda emo wameshikwa mateka. Ufise iyahe imigabo muri kano kanya? Sasa wewe una mpango gani? Ufise iyahe imigabo muri kano kanya? Una mipango mingapi kwa Yesu asubuhi? Ufise ayahe ma projet muri kano kanya? Una mipango mingapi kwa Yesu asubuhi? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ibiduhanze ni vyinshi ndabizi. Ndio tuna matatizo mengi. Ibiduhanga ni vyinshi. Tuna matatizo mengi. Ibiduhanga ni vyinshi. Vitu ambavyo tunapiganishwa ni vingi. Ndabisubiyemwo. Ninarudi ndani. Reka ivyo biduhanze, acha hivyo vitu vinatukosesha amani, tuvyegurire Kristo, tuweze kuvimpatia Kristo. Ariko twebwe, alafu sisi imigabo yacu, mipango yetu ibi yo kwitiyandurisha, iwe ya kutokujichafulisha. Imigabo yacu bene data, mipango yetu ibi yo kurushirizaho kwegera Imana, iwe ya kumjongelea Mungu zaidi. Imigabo yacu bene data, ibi yo kurushirizaho kwegera Kristo, iwe ya kuweza kumjongelea Kristo muri vyose, ndani ya yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani shimwe cyane. Imigabo ufise muri kino gihe ni yahe? Mpango ambayo uko nayo nyakati ya leo. Ufise projet zo kubaka inzu? Una mpango wa kujenga nyumba? Ufise projet yo kurongora? Una mpango wa kuweza kufaulu? Si bibi ni vyiza, vibaya ni vizuri, ariko nibigushikane, lakini visikupeleki, nibigushikane visikufikishi muri situation wumva umengo nivyo gusa bihari, unaona ni ndio vyenyewe viko tu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Umva gusa ari byo bihari gusa. Usiwezi kuona kwamba ni haya. Umva aho vyoca hose, hata vipite wapi, aho vyova hose, aho vyozazana hose, hata vije vina niwitwararitse bimwe uhora uririmba, bimwe vyitwa ngo urizera, ivyizigiro vyawe vyose ni mu Mana, ugutagwa kwawe kose ni kuri Kristo. Ariko madosiye amwe amwe, dosiye zimwe zimoja wumva ari ukwiye kuvyitunganiriza. Unaona kwamba ni wewe tujipiganie, si kimani tugomba, sio kile ambao Mungu anahitaji kwetu. Reka ubugingo bwacu bwose tubwegurire Kristo. Acha maisha yetu yote tuyampatie Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Twomuvako tukaja he. Je, tunaweza kumtoka yeko tukaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Iri jambo benshi murarizi. Hili neno sisi wote tunajua. Mwari umaze kuryumva. Na ulikuwa ushawahi kulisikia. Churo nyinshi. Sibwo bwa mbere uryumvise. Ya kwanza unalisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Imana ituremwe umutima. Mungu atumbe nafsi. Imana ituremwe umutima. Mungu atumbe nafsi. Wo kutamenyera ivy'Imana. Kuzoea mambo ya Mungu. Wo kutabifata ibisanzwe. Suzuma mu bugingo bwawe. Chunguza ndani ya nafsi. Suzuma mu bugingo bwawe. Chunguza ndani ya maisha yako. Vyukuri. Kwa kweli. Vyukuri. Kwa kweli. Wovuga nka Petero no munsi. Unaweza ukaongea kama Petro. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani shimwe. Be mwami no kuvaho. Je, mfalme naweza nikaenda wapi? Tubivamwo buri munsi. Tunavitoka hemo mara nyingi. Tubivamwo buri munsi. Tunavitoka hemo mara nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ariko turiko turahomba. Lakini tuko tunapoteza. Ntaco twanze nkuko akunze kubivuga. Hakuna kitu ambacho nukuri ndabaciye intege. Ndabaciye intege. Bwana Yesu asifiwe sana. Ntaco twanze. Hakuna kitu ambacho naco tuzohakura. Hakuna kitu ambacho tutapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Niwe afise amajambo y'ubugingo. Yesu ana maneno ya uzima. Niwe munezero wacu. Yeye ndio furaha yetu. Niwe mahoro yacu. Yeye ndio amani yetu. Niwe ntsinzi yacu. Yeye ndio ushindi wetu. Niwe vyose dukeneye. Yeye ndio kila kitu ambacho tunahitaji. Imana ibahizagira. Mungu awabariki sana. Twongere amashyi Umwami Yesu. Tuongeze makofi mfalme Yesu. Wewe azi kuganiriza neza. Yeye anaojua kuongelesha vizuri. Amina. Amen. Tuzamuri icyubahiro kwa Mwami Yesu. Amina. Shukrani mfalme wetu. Haleluya. Amen. Kini Imana twigishije ni ikintu gikomeye cyane. Kitu ambacho Mungu anatufundisha ni kitu kikubwa sana. Ukura amaso ku bintu tukayihangayo. Macho yetu kwa vitu alafu tunaweza mtumania yeye. Nico mfashe kandi nakiriye. Ndio kitu ambacho nimepokea. Abenshi bari bamuhevye kubera ibintu. Mara nyingi wetu walikuwa wamempotea, watu walimwacha kwa sababu ya vitu. Ariko Petero arahishurirwa. Lakini Petro akapata ufunuo. Aravuga ngo ivyo dufise. Akasema vitu ambavyo tubikura kuri wewe. Tunavitoa kwako. Isigura ngo inamaanisha kujana nawe. Kwenda pamoja na wewe. Birakwiye. Inatosha. Reka mujane na Yesu mu izina rya Yesu. Acha na Yesu kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Amen. Yari yumva ko kubana nawe. Alikuwa anajisi kuishi na Kristo. Kujana nawe. Kutembea naye. Bimurutira imikati. Binazidi mikati. Kuko niwe yari umukate w'ubuzima. Kwa sababu yeye ndo alikuwa ni mkate wa uzima. Amina. Amen. Turabizi neza. Tunajua kwamba ko umuntu wese mtu wote akurikira inzira y'umusaraba anakuwa anafuata njia ya msalaba arashika. Anafika. Kandi ashika heza. Na anafika fasi pazuri. Maranatha. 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 Ego. Ivyo bintu byose wirukangira cyangwa twirukangira. Tunatafuta. Bitaranashika. Wakati havijafika. Yesu yiteze kuza gutora ishengero. Yesu anakuja upesi sana. Haleluya. Haleluya. Tugiye gusenga. Tunaenda kuomba. Tunarangiza. Na tunamaliza. Amateraniro y'umunsi. Tunamaliza ibada ya leo. Haleluya. Haleluya. Muvyaguruka mu kibanza murimo. Unaweza ukashimama nafasi ambao upo. Hama icyo twari twabuze. Alafu kile ambacho tulikuwa tulisema. Cerekeranye n'amaserira zo kuri suku. Kuendelea na seline gisi zitafaa uswafi. No kuwa kabiri. Na siku ya pili. No kuwa kane. Na siku ya 4. Murazi ko twakoranira. Najua kwamba tunakuwa tuko pamoja. Bisaba kubaho iyo minsi. Sasa ni lazima muweze kuonekana. Bikagenda neza. Ili vikue vizuri sana. Pastor turagusabye dufashe masengesho. Tunakuomba kwa maombi. Kugira ngo ili Imana idushoboze. Mungu atuwezeshe. Turushize kuyoborwa nayo. Tuendelee kuongozwa mu nzira zayo. Tudatwawe n'ibintu. Bila kuongozwa. Ariko dutwawe n'umugombe bw'Imana. Lakini tukitembelea kwa mapenzi. Yesu aduhana umugisha. Mungu atupatie.
Reka twese dusenge. Acha sisi wote tuombe. Data wera, Baba mtakatifu, muvyeyi wa twese, mzazi wetu, mucunguzi wacu, mwokozi wetu, buzima bwacu, maisha yetu, wewe mibereho yacu, wewe mkuishi kwetu, wewe tanguriro n'iherezo, wewe mwanzo na mwisho. turagushimiye Tunakushukuru uyu munsi mwiza waduhaye, kwa siku ya leo mzuri ambao umetupa, umunsi usubiye kutugaragariza urukundo rwawe, siku ambao unatuonesha tena upendo wako, umunsi utweretse ko utigera turambirwa, siku unatuonesha kwamba bado hautatuchoka, umunsi utweretse ko vy'ukuri inyonga zawe zama kuri twebwe, siku ambao unatuonesha uko pamoja nasi, utwereka ko urukundo rwawe ruhebuje rurengeye. upendo wako ambao unatosheleza uko pamoja nasi. Turagushimiye Data wo mwijuru. Tunakushukuru Mfalme wa mbinguni. Ijambo ryawe riravuga ngo hahiriwe uwumva agashira mu ngiro. Neno lako linasema heri yule ambao anasikia na anaweka Reka kwenye twakire matendo. ijambo ryawe, Acha tuchukue neno lako turizigame. na tuliweke. Mwami, Mfalme, twumve ko ari bwo bugingo tusikie bwacu, kwamba ndio maisha twumve yetu. ko ari bwo bushobozi Tusikie bwacu, kwamba ndio nguvu zetu. twumve ko ari ryo ridushoboza Tusikie Mwami, kwamba ndio ambayo inatuwezesha kugira ngo tugendere muri ubwo buzima, ili tuendelee kuishi ndani ya ubuzima uzima. bwiza watuzaniye. Maisha mazuri ambayo umetuletea. Duhishurire nk'abana bawe, Tufunulie kama wana wako. duhishurire nk'ibiremwa vyawe, Tufunulie kama viumbe vyako. duhishurire Mwami Yesu, Tufunulie Mfalme Yesu. nk'abahisemo kugukurikira, Kama wale ambao wamechagua kukwizera, kukuamini, yuko Mwami ya Yesu kwamba wewe Mfalme, ivyiza tubikiwe mambo mazuri ambayo tumewekewa ataho bihuriye na gatoyi hakuna hata fasi moja vinakutana n'imibabaro turiko turacamwo muri iki gihe. matatizo ambayo tuko tunapita ndani. Duhishurire Tufunulie muri iri jambo kwa ryawe, hili neno lako, maze biduhe ubushobozi alafu litupe nguvu bwo kuvuga nka ya Petero, kusema kama Petro. twokuvaho tukaja Je, he. tunaweza kutoka eko Twumire kuri wewe Mwami, tuweze kukushika sana, tugume kuri wewe baki Yesu. kwako wewe Yesu. Hishurira abana bawe, Funulia wana wako, hishurira abakwizeye, funulia wale ambao wamekuamini, yuko watubwiye ya ko kwamba umetuambia ya kwamba ivyo tubonesha vitu amaso, ambavyo tunaonesha macho les yetu, choses visibles vitu ambavyo vinaonekana sont moins ni réelles, vitu ambavyo sont havionekana, moins vitu réelles vidogo ambavyo vinaonekana que les choses ya invisibles. kuzidi vile ambavyo havionekani, Utubikiye Mwami, vizuri ambao unatuwekea, ivyo tubikiye vitu ambavyo unatuwekea birakomeye Mwami, ni vikubwa sana, bifise ubwiza vina uzuri, kuko ntibizohera, kwa sababu bizokwamaho ibihe bidahera, havitaishi maisha ya milele, bizokwamaho ibihe bidashira. vitaishi maisha ya milele. Humura amaso yacu Tufunulie macho yetu tubibone. ili tuweze kuviona. Baburahamu Abrahamu bapfuye babyifuza, wakivitamani, bifuza kuvyakira, wakitamani kuvipokea, bifuza kubibona, wakitamani kuviona, ariko ntivyakunze ico lakini gihe. havikuonekana Nico nyakati gituma wagiye hizo. kubatora, Ndio maana ulienda urabazana. kuwaleta. Mwami Yesu, Mfalme Yesu, reka utugirire neza acha natwe, ututendee vizuri, nafsi uduhumure imitima yacu, utupumzishe nafsi zetu mw'izina ryawe Kwa Yesu jina la Kristo. Yesu Kristo. Tugire ukubona tuweze kuona, imbono yawe ariko tubona, tuone kama gisi uonavyo, tugendera mu vyo tubona. tusiendi kama kwa vitu ambavyo Ukwizera tunaona. kwacu Imani yetu ntiguhagarare ku vyo tubonesha amaso, tusimame kwa vile ambavyo ariko tunaona. Mwami Yesu, Lakini Mfalme Yesu, biciye mw'ijambo ryawe kupitia ndani ya neno lako, duhishurirwe tufunuliwe ivyiza mambo utubikiye. mazuri ambayo tumewekea. Mwami Yesu, Mfalme Yesu, ubwiza uzuri bw'ivyo tubikiye vile ambavyo bizokwamaho ibihe bidashira. tutaishi milele. Dukura amaso Tutoe macho kuri yetu ibi biherengetera kwa hivi Mwami, ambavyo vinaisha. mw'izina ryawe Yesu. Jina la Yesu, Komeza buri muntu, intambwe ziwe hatua zake zote uzikomereze muri wewe,
zitie nguvu ndani mwami mwako. Yesu Bwana Yesu, turyohererwe tuweze kufurahi no kuba na muri wewe. kuishi ndani Ivyo mwako. twocamwo Mambo vyose, yote ambayo tunaweza imvura tukapita ndani. yogwa, Hata mvua inyeshe, umuyaga woza, hata pakuje upepo. mwami Yesu inkukura Bwana yoza Yesu, hata pakuwe vumbi nyingi igasurirana, iweze kuwa nyingi sana. turirimbe nka wa muririmbye Tuimbe kama yule ngo mwimbaji, sinzoguheba, sitakuacha, sinzoguheba sitakuacha haba namba, hata kidogo. nzoguma kuri wewe Naendelea kuwa gushika na ku wewe munsi wa nyuma, hadi siku ya mwisho, gushika mvuye muri uyu mubiri, hadi siku canke utatoka gushika kwa uje hii mwili, kuntora. hadi siku Wewe utakuja mwiza kuchukua, wanje, wewe mzuri wangu. mwami Yesu, Mfalme Yesu, ubwo bushobozi hizo nguvu, reka bukorere umuntu wese yumvise iri acha jambo, zitumike kwa mtu wote ambaye maze amesikia butumatanye neno hili. nawe, Alafu liweze duhiga kutia umuhigo pamoja na mwami wewe, Yesu, alafu tie kiapo kuguma kuri wewe, cha kuweza kubaki ndani ukumira yako, kuri wewe, na kubaki kwako. uri umwungere mwiza Uko mchungaji atayovya, mzuri, ambaye apotezi. niwe ushikana. Ni wewe tunafikisha. Turakwizeye Yesu, Tunakuamini Yesu. turagukunda, Tunakupenda. turakwemera, Tunakukubali. nta kiriho na kimwe, Hakuna kitu nta hata nikizoza. kimoja, na hakuna kila ambacho mwami kitakuja. Yesu, Bwana Yesu, natwe turabikwatuririye, na sisi tunabikiri. uheje kutubwira ijambo Unamaliza ryawe kutuambia neno ridukomeza, lako, na kututia co dukura nguvu. kuri wewe Kile Yesu, ambacho kinaweza nta kizobaho mwami Hakuna Yesu, kitaisha dukomerere hata muri kidogo. wewe, Acha tutiwe utuzigamye nguvu mu na biganza wewe. vyawe, Ututie natwe ndani ya turabirahiye mikono Yesu yako. Kristo, Alafu na sisi turi tuweze nyegu kuwa zawe, watu wako. tuzokwama kuri wewe, Tuendelee kuishi uri kwako. umwami wacu, Uko mfalme uri wetu. ubuzima Uko bwacu, maisha yetu. turavyatuye, Tunavikiri. turasubiye kukwiha Yesu, Tunaongeza tena kukuchika. uyobora ubugingo bwacu, Uongoze maisha kuko ni wowe yetu. mwungere Kwa gusa, sababu ni wewe mchungaji tugukomeye tu. amashi menshi, Tunakupigia ni wowe buzima makofi. budashira. Ni wewe maisha ya Shimirwa milele. Yesu, Upewe aya mashina shukrani, yawe, masifa aya yote mashina ni yawe yako. Yesu, Makofi yote ni tugushimiye yako. kusubiye kutugira Tunakushukuru kwa neza, sababu unaendelea ni mu izina kutenda ryawe vizuri. Yesu, Kwa jina la Yesu Kristo. amen. Amen.